Mirando e dianan di fiesta nos dilanti, Mambo conhuntamente cu Ministerio di Cultura a organisa un actividad den Caya Grandi caminda famianan henter por bini hunto y goza. Desde ayera tur diaranson awor lo tin Shopping Night den nos Caya Grandi, brindando asina un y tur e oportunidad pa haci compras den oranan di anochi. Aki lo tin gruponan di gaita, baile y diferente otro actividad pa asina pueblo di Aruba henter por goza di e temporada di Pasco nos dilanti. Ayera, cual tabata e prome salida di e evento aki, a resulta den un exito total. Muchanan y famianan a goza y caya tabata completamente yen. Pa facilita pueblo henter yega den Caya Grandi, e tram tambe lo core te cu 8 or di anochi pa asina hiba un y tur disfruta di nos centro di ciudad awor completamente renoba.